Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Pada kesempatan ini kami akan membacakan kitab Al-Hikam karangan Al-Imam Syekhul Islam Qutbuddin Da'wah wal Irsyad Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad Al-Hadrami Asy-Syafi'i rahimahullah ta'ala. Sebelum itu kita memohon kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, semoga kita diberikan taufik, dimudahkan di dalam memahami kitab beliau ini. Dan yang kedua, mudah-mudahan apa yang kita baca dan kita pahami dari kitab Al-Hikam ini bisa kita amalkan di dalam kehidupan kita sehari-hari, hendaknya amin ya rabbal alamin. Baik, sebelum kita mulai membaca kitab ini, terlebih dahulu sedikit kita memperkenalkan atau mengetahui manaqib dari Imam Al-Haddad rahimahullah ta'ala, sebagaimana yang tertulis di kitab beliau, di awal-awal kitab beliau ini, yaitu dengan tulisan miring ya. Dan mudah-mudahan ana agak sedikit kesulitan membaca tulisan yang seperti ini, tapi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik dan dimudahkan kita dalam membaca manaqib beliau ini. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah taala wa nafa'na wa bi ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Ta'rifun mujizun anil imam syahiri Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad. Pengenalan secara ringkas tentang al-imam yang masyhur Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad. Huwa sayyiduna al-imamul allamatul da'iyu ilallahi biqaulihi wa fi'lihi. Dia merupakan penghulu kita, al-imam al-allamatu, orang yang banyak ilmunya, ad-da'i, orang yang mengajak kepada Allah dengan ucapan dan perbuatannya. Jadi Imam Al-Haddad merupakan seorang da'i, seorang yang mengajak umat kepada Allah Ta'ala. Yang ajibnya beliau mengajak bukan sebatas dengan ucapan, akan tetapi juga diiringi dengan perbuatan. Betapa banyak orang yang mengajak kepada kebaikan, namun hanya sebatas dalam ucapan, sedangkan dia tidak melakukan apa yang dia ucapkan. Makanya kalau kita lihat salah satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika beliau melakukan Isra, di malam Isra beliau melihat satu kaum, di mana kaum itu diikat lehernya dengan ikatan dari neraka. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya nih kepada kelompok tersebut, "Man antum, siapa kalian?" Lalu kaum itu menjawab, "Kami adalah orang yang mengajak umat kepada kebaikan, namun kami sendiri tidak melakukan. Kami melarang orang-orang untuk melakukan keburukan, sedangkan kami melakukannya." Maka indikasinya, maka dapat disimpulkan di sini bahwasanya dai, orang yang mengajak kepada Allah Subhanahu wa taala, adalah orang yang berdakwah dengan ucapan juga dengan perbuatannya, sebagaimana yang dilakukan oleh Al-Imam Al-Haddad rahimahullah ta'ala. Lalu beliau juga digelari Qutbul Irsyad, tiang petunjuk. Nama beliau Al-Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad. Wulida radhiyallahu anhu di Subair. Beliau dilahirkan radhiyallahu anhu di daerah Subair, min dawahi Madinati Tarim di Hadramaut, di antara daerah yang berada di kota Tarim, Hadramaut. Jadi beliau dilahirkan di Subair.
Sumbar ini adalah salah satu atau di antara daerah-daerah yang ada di kota Tarim, Hadramaut, Yaman. Lailatul Khamis, beliau lahir pada hari Kamis 5 Safar 1044 Hijriah. Wa tarabba fi Tarim, beliau menerima pendidikan di Tarim. Wa qad kuffa basaruhu wa huwa saghirun, dan sungguh dihilangkan penglihatannya sedangkan dia dalam masa kecil, sedangkan dia dalam keadaan kecil. Artinya Imam Al-Haddad rahimahullah ta'ala, beliau sejak kecil sudah tidak bisa melihat. Fa'awadallahu anhu binuril basirah, kemudian Allah mengganti darinya dengan nur basirah, dengan mata hati yang tajam. Meskipun kedua mata kepalanya tidak melihat, tapi Allah Subhanahu wa ta'ala mengganti mata itu dengan hati yang tajam, dengan hati yang bersih, dengan hati yang penuh cahaya, melebihi ketajamannya dua mata kepala beliau. Wajada wajatahada, dan ia rajin dan bersungguh-sungguh fi talabil ulumin nafi'ah, di dalam mencari ilmu yang bermanfaat. Wa kafa ala ulama'i asrihi fi muqaddimatihi, dan beliau berada di atas ulama masanya fi muqaddimatihi, pada awalnya. Masyayikhu Sayyiduna Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, yaitu guru-guru beliau Sayyiduna Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, wal Habib Allama Uqail bin Abdurrahman As-Saghaf, wal Habib Allama Abdurrahman bin Syekh Udaid, wal Habib dan Habib Allama Sahal bin Ahmad Bahasan Al-Judaidi Ba'lawi. Wa min masyayikhihi aidan al-Imamul Allama Alimu Makkah Al-Mukarramah Sayyiduna Muhammad bin Alawi As-Saghaf. Juga di antara guru beliau adalah Al-Imam Allamah, orang yang alim dari Makkah Al-Mukarramah, Sayyid Muhammad bin Alawi As-Saghaf. Summa nasabahullahu lida'wati wal irsyadi da'iyan ilallahi ta'ala bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Kemudian Allah mengangkatnya untuk berdakwah dan menuntun umat, hal keadaan dia mengajak orang yang mengajak kepada Allah Ta'ala dengan penuh hikmah, dengan nasihat-nasihat yang baik. Artinya beliau berdakwah kepada umat, mengajak umat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sesuai dengan apa yang diajarkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dengan dakwah, yaitu dengan hikmah, dengan nasihat-nasihat yang baik. Faqabala alaihi nasu wantasara situhu fil buldan. Kemudian menghadaplah manusia kepadanya dan tersebarlah kemasyhurannya fil buldani, di pelosok-pelosok negeri. Wantafa'a bihi al-qasi wad-dani, dan mengambil manfaat dengannya baik orang yang dekat maupun orang yang jauh. Orang yang dekat ataupun jauh banyak mengambil manfaat kepada Imam Al-Haddad rahimahullah ta'ala. Fanafa'allahu bihi al-katsira, maka telah memberikan manfaat Allah dengan sebab Imam Al-Haddad banyak orang. Wa arsyada jammal ghafira, dan Imam Haddad dan dia telah membimbing kelompok yang banyak. Wantasyarat da'watuhu fi kulli makanin, dan tersebar dakwahnya fi kulli makanin, pada setiap tempat. Wantafa'an nasu biwa'zihi wa kutubihi, dan manusia mengambil manfaat dengan nasihatnya dan kitab-kitabnya. Wa akhadha anhu al-jammul ghafiru, dan mengambil darinya kelompok yang banyak. Artinya banyak orang yang belajar kepada beliau. Famin kibari talamizatihi, di antara murid yang paling besar atau menjadi ulama besar maksud sini, ibnuhu sayyiduna
anak beliau sendiri, yaitu Sayyiduna Al-Habib Hasan bin Abdullah Al-Haddad, dan Al-Habib Ahmad bin Zain Al-Habasi, dan Habib Abdurrahman bin Abdullah Balfaqih, dan dua Habib Muhammad dan Umar anak Zain bin Sumaid, dan Habib Umar bin Abdurrahman Al-Barri, dan Al-Habib Ali bin Abdullah bin Abdurrahman As-Sagaf, dan Al-Habib Muhammad bin Umar bin Toha As-Sofi As-Sagaf, wa ghairuhum adadul kathiru, dan selain mereka jumlah yang banyak lagi para ulama yang pernah belajar dan kepada beliau. Walahu mu'allafatun kathiratun, dan beliau memiliki banyak karangan. Jama'at nasahiha wal mawa'idha wal hikmah, yang menghimpun nasihat dan mau'izah dan hikmah-hikmah. Wantasarat intisarun kabiran, dan tersebar karya beliau dengan penyebaran yang besar. Wa kutiba lahal qabulu wal mahabbatu, dan ditulis bagi karya beliau diterima dan cinta. Artinya banyak para ulama membaca dan suka dengan karya-karya Imam Al-Haddad itu sendiri. Wa nafa'allahu bihan nasu, dan telah memberi manfaat Allah dengan karya beliau kepada manusia. Wa qad turjimat ba'du muallafatihi ila lughatin ajnabiyyatin fil asril hadir, dan sungguh telah diterjemahkan sebahagian karya-karya beliau ke bahasa yang lain fil asril hadir, pada masa sekarang. Misal Injiliziyah wal Faransiyah, misalnya seperti bahasa Inggris dan bahasa-bahasa yang lain. Wa muallafatuhu ghaniyatun anit ta'rif, dan karya beliau itu terkaya dari pengenalan. Artinya tidak butuh lagi kita memperkenalkan karya beliau karena sudah masyhur dan kita sudah ma'ruf, sudah kenal dengan beliau sendiri dan karya-karya beliau. Wa masyhuratun ladal kibar was saghir, wa masyhuratun lada kabir was saghir, dan masyhur di kalangan orang besar dan maupun di kalangan orang yang kecil. Wa minha nasaihu ad-diniyah, dan di antara karya beliau, nama kitabnya adalah Nasaih ad-diniyah, wa da'watut tammah, wa risalatul muawanah, wa ghairuha minal wasaya wa rasail, dan lainnya dari wasaya wa rasail. Wa majmu'u kalamihi, dan kumpulan kalam Imam Al-Haddad, tasbitul fuadi, menenangkan hati, menenteramkan hati. Wa majmu'u kalamihi, dan kumpulan kalam Imam Al-Haddad, tasbitul fuadi, menenangkan hati. Wa diwanuhul azimu ad-dural al-manzumu al-jami'u lil hikami wal ulumi wal wasaya wa muqatabatihi, dan diwan-diwannya yang agung, mutiara yang dinazamkan, yang menghimpun bagi hikmah-hikmah, ilmu-ilmu, dan wasiat-wasiat, dan mukatabah-mukatabahnya. Wa aktsaru muallafatihi matbu'atun, kebanyakan karya beliau itu dicetak, banyak karya-karya beliau yang dicetak. Wa qabala 'alaihan nasu iqbalan syadidan, dan menghadap kepadanya manusia dengan sangat hadap. Wa ajaba bihal ulama wal arifuna, dan takjub dengan karya beliau para ulama dan orang-orang arif billah. Wa ja'aluha bimanzilatil ghadha, mereka menjadikan karya beliau pada tempat makanan. Yaqra'una fiha, mereka membaca pada karyanya, fi katsirin minal awqat, banyak daripada waktu-waktu. Wa qalu anha, para ulama berkata anha, tentang karya beliau, annaha jama'atil khulasata wa zubdah min kalamil imam hujjatil Islam Al-Ghazali. Karya beliau, bahwasanya karya beliau menghimpun khulasa dan intisari dari
kalamnya Imam Hujjatul Islam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala. Wala yastaghni anha, dan tidak mengayakan dari karya beliau kullu muslim, setiap muslim, fi wajizah, pada wajiz, wajah maha, dan ia telah menghimpunnya. Artinya setiap orang muslim butuh kepada karya beliau. Wa nafa'allahu biha bi barakati muallifiha al-Imam Al-Haddad radhiyallahu anhu. Dan semoga Allah memberikan manfaat dengan karya beliau dengan sebab keberkahan muallifnya, yaitu Al-Imam Al-Haddad radhiyallahu anhu. Wa kana radhiyallahu anhu, dan adalah Imam Al-Haddad radhiyallahu anhu, qad safara ilal haramain asy-syarifain, beliau safar ke Haramain asy-syarifain, itu Makkah dan Madinah. Wada nuskain, dan beliau melaksanakan dua ibadah, beliau melaksanakan haji dan umrah. Wazara jaddahu sayyidal kaunaini sayyidana Muhammad alaihi afdal as-salah wassalam, beliau mengunjungi kakek beliau, yaitu pemimpin dua alam, yaitu alam manusia dan jin, yakni Sayyidina Muhammad alaihi afdalus salatu wassalam. Wadzalika, dan hal itu terjadi fi ami, pada tahun 1079 Hijriah. Wajatama'a bi ulama al-haramain asy-syarifain, beliau bertemu dengan ulama haramain asy-syarifain alladzina tabatu bihi, yang mana mereka cemburu dengannya, wa arafu qadrahu, dan mereka mengetahui kadarnya, dan mereka memuji di atas Imam Al-Haddad. Walam yazal yada'un nasa ila Allah ta'ala bil hikmati wal mau'izatil hasanah hatta wafatihi ila rahmatillahi ta'ala. Dan senantiasa beliau mengajak orang-orang kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan penuh hikmah dan mau'izah hasanah sampai beliau wafat. Ila rahmatillahi ta'ala, kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Fatufiya lailatul Thulatha, kemudian beliau wafat pada hari Selasa 7 Zulqa'dah tahun 1132 Hijriah. Wadufina bi maqbarati Zambal, dan beliau dikuburkan di tempat perkuburan Zambal di Tarim, rahimahullah rahmatan wasi'atan, semoga Allah merahmatinya dengan rahmat yang luas. Wa radhiyallahu anhu, dan semoga Allah meridai darinya. Wa nafa'ana bihi, dan semoga Allah memberikan manfaat kepada kita dengan sebabnya. Wa bi ulumihi, dan dengan sebab ilmunya. Fid daraini, amin, di dunia dan di akhirat, amin. Yang ditulis oleh Thaha bin Hasan bin Abdurrahman As-Sabah. Nah, ini adalah sedikit tentang pengenalan Imam Al-Haddad rahimahullah ta'ala. Insyaallah pada pertemuan yang kedua kita akan masuk ke dalam pembahasan mukaddimahnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan kita istiqamah dan memberikan pemahaman yang benar di dalam kita membaca kitab Al-Hikam karangan Al-Imam Al-Haddad rahimahullah ta'ala. Mungkin sampai di sini dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.